Ma dong atye ka yweyo piny tung area kany ka buto tye iye kona ding kona dok acel nongo dok jami doki. Par dong. Par ludoko dong. Anongo mukene dong tye wa ki nyige pudi iye. Lok tye kobedo i wi meja ma megwa. Wan watye ka neno boti kacel ki bot lamera Sharia owacci ni peko mo keken pe. Tye mar mukene bene ma ka in itimo jami mabeco bot laco, Obinen calo iwacci ada irogo. Nongo omere amara ma ento nongo roga mo pe, yat mo bene peke. Laco mere timo gin-ni ki cwinye pienne dong oneno ni in i dano maber onyo gwok onongo ni konya timone peke. Ci kit ma in ineno kwede wek kodi jami ber bedo moni eno me ot eno obed tye ni in ineno calo i side ma laco I mean laco omyero obed ma iye yom ma dako ni eni Tero maber, nongo dako otimo ngo? Ee, amito apwo lwak weng. Lok ma bene openya gin lok ma pire tek adada i tung bot wan mon. Co, wun tye lutinowa ya. Ee, wun tye lutinowa. First born. Yes. Pien ni, ka in dako ma kwiri tedo dek, Icamo dek poto i iyi ma cwari peya ocamo, eno ni dako ko. In dako myero ipar laco ni ocamo, tye nining kwija? Ka tye i dog tic, ibipenyo ni, A won bo, in mono kunu i dog tic-ci iweko kong ngo opic acel icamo? A pud a kec inong jo acama kong ngo? Meno gin ma pire tek bot wan mon, gin ma myero ikwong nge ni bot cwari oyeng, kome yoti. Gin ma weko wan mon pol kare laco olo kiri, tim gin ma en owacci, wore, wor jo gangi, wor dano weng ma. Ma nyo lakol lokke a bino kany pi okeca ni omiyo obed pe iye. Aa, lokke a bino kany pi okeca ni obed pe, ci ibityeko mit pa laco. Ok, co mukene gire guluwor be, ma be dok be pe mito wa i family ne, myero gibed gi adi gin ki dako ni, ento pe abiloko en nino ma lacen waloko iye. A Mon mukene ma guluwor bene tye, ma myero gibed gi adi gin cwar pe mito jo gange ba. Eh. So jami ego ni ka laco ma kwiri mudongo i gang ma kwiri ka calo in Ben ni, atye gang wa twongo jo gang mukene cam, atero acama ayenga oryemo bigi dong kenyo. Ibidwogo icamo dek ipoto i meri pe ocamo ma meri dong icano ni goro pe ocamo aye family lutino mukene matitino pe ocamo pe ibiwinyo maber. Gin ma dok kwanyo cwiny co ki i kom mon mar ma ipape kwede apapa in dok marni tye lamal kato pa Ben lamera diba. Ma nyuto gin omyero obed balance. Gin myero itimme calo idegi. Itye winyo ba? Pe inyut ka inyuto mar in ki i cwinyi kunu igwoko ba, igwoko 100% but bote nyut 50-50 wek en bene kor obin ibed ilingo do. Ngo marac? Itye winyo ba? Lapkol lapenye go ni pe gitego eh. Ben, man imito cito kwe. Man imito wek kao. Ibin kong ya. Laco tye ka tamo ngo ma myero adiki dano ocam, be pe ingeyo jamine ka cene tye iye. Ibed ni kwiri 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 calo lakuny gweno. Lamego, mar bedo pe ba. Wek obed gire 100% pien iye tye i gange dok bene imito bedo kwede. Ento pe inyuto 100% wa i dyeceng wa i dyewor weng. In laco ingeyo, ibedo ki girlfriend, war dong ibedo ki girlfriend ma dong bedo idiri idiri i komi calo lakunyi wa. In bene inono iolo ki goyo cim, goyo cim wa labongo pulan, latin ongok, in bene ingeyo ni ongok latin odok ocako yengo ayenga, ongok, bedo inen ni kome lit, bedo inen ni kome lit, laco tye i bajet mukene. Wi ot ma acako nywalo abiguro nining? Ibed i kwiri, kwiri, kwiri. Mon, ka gin ma itye timone eno, nge ni ibikelo dako mukene. Ee. Ki dong bene, jami mukene ma aneno keto keny, pud aa ka lokone i cawa-ni. In iwinyo maber, jirani okelo lok maber pien neno ni in icamo maber, itye ka kwo maber, Gin adi pe pe wa ki long mo ka mo ma gibino ka dwongo iye doggolawu ni, 'An. Tin eni nino dwe muromo ki piny ka bino adwongo wiya i loka long pe. Tye ka kwo maber wun iben. Ento miny ni wii mutop jirani ni neno maber ni in itye ikwo maber bino lak wek lak wan ma ocwere tye ka wot ki dako mo ma ingeyo eno ni. Ka an ajoko ci abigamo wek guwoti ka guol ci dugu. Meno gin ma wigami eno. Pien wot iwot iolo do. Gwok tye awot i cousin sister ni ko. Inge nini? Koni in dong en mogo ca okene ben be peya onyuti family ne weng inywalo pud adi acel mogo be weng bedo tan eni ni jang tye mogo wa amur peya ki cwero wa amur dano bito amur okaki ngo be onongo gire cousin sister ne tye wot kede tan aa gucung wa mogo tye in ibino ipaci wi nyako ni keni bubedo. Eyo ki kodi kin nino ma dong watye ca okene wanyuto yomcwinywa ki gwakke, gwako giri kor lawoti. Ka abi a ci adwoka kare. Pien angeyo maber ni Ben lalengo. En pe ibino dong we cilo ni cit pa lutino giroyo ite giketo becen giroyo ite kitanda. Gilil ite kitanda. Komi gire idiko en iketo make up oko ento oti kanya Ben dong buto iye ite kitanda ngwece bed tye kuku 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 jo mukene pe myero abol wa pad ma tiyo kwede nongo oroyo tye ite kitanda kenyo. Boi i kabedo atye kede pe romo cito wa ka bolo gin i coron-nu. Ento ni Ben, in dong ibuto dong ngwec kitanda bedo i kuku, tero kwede dong perfume mukene dok tye ka kati iye. Rwatte? Dong pe lyelo kono. Eh, so wan mon, koni giweko vene doge dwong, ento doga dwong kwo, atye woti ki alaka da, koni wibi cako, en kong moo cware tye. Ah, an keken bene romo bedo cwara. Pien an kekena bene gin ma laco degi-ni en aye an adegi. So I need to be very careful ni an kekena myero ayub koma. Kanya atye ka buto iye tye nining? Doggolana dyekal-la tye nining? I dog tic ka ma an atye ka tic iye-ni abuto tanga tye nining? Itye inene? Pien an kekena bene adegi cilo. So gin ma keto kenywa wan mon, cilo, lok madwong, dito lok ma cwari pe otimo, Idek bed jo gang acwergi o, pe bene imito lok ki ngati mo, lok ki onongo tye ki larem, larem tye ka balo wiye. Eh, laco Mogo mogo ka Pe eni weng ki itingo bene. Eh, mogo iwinyi itye kwe a a ka dong a wa gwoko nyo wan tye wani ked Peterson ka en. Eh, ka miya alok kede kong. Dong mono pien mito dong pud dong oroko ka ada an atye ka loko lok ada. Wun wun Peterson. Eyo. In dong itye i buc do. In dong itye i buc Ben. Gino mo ma dong in dong ni dok itye ki freedom i gangi dong be pe. Gangi dong be gang pa dako ni. Ma nyuto co dek buc. Ci ngat aye cito i buc peke, en omiyo laco a dong cito ka mo ma en nongo etye woko. Mano tye silent, pe mito woo, be kigamo ci kigamo kigamo officially, nongo ki hugging in nongo malyet, idonyo i ot nongo jami weng tye set, ngwec piny bene tye maber, ento ka idok kwede wa nino dong luyi, daa bene tye kenyo. Latin bene tye ka koko, latin bene rom ki daa. Pien latin ka pud tidi eni ni kokone malo. So jami eni weng wii cako rido ngo joni dako ni eni atye ka neno. Dako ni an dong anyomo pe dong abilworo kelo dako mukene. An abinongo ngat mo acako bedo kwede. Kadi dong iber calo kwac anyaga, latin amar wa kikelo nyikawa. Mono laco tye ka yenyo yomcwiny. Of course. Kana yweyo i wiye. Pien wun co wubedo calo lutino. Latin ka inen cilo tye i ilo kome, cek ilwoko iketo poto i kome, in ibinongo latin onino wa. Kare ca onongo kiwiro lutino ki moo nyim. Ibinongo latin okwoyone lilego. En kite myero wan oter wun co eno. Eh. Yeah. Ah, enini in ikomi bene in iwinyo gine tye kome kikome. Now wek in ibed calo in laco ma nongo in inongo bene in ikomi bene inongo iwinyo ki i komi ni in irwed gang dok bene itye ka kwo calo rwed gang. Nongo myero ibed nining? Nongo myero deko otim gin ma Sharia obedo awaco ni. Ineno, amaro kit iloko kwede. Gin acel ma myero amed aye cwiny me pyem. Kombeddi watye i generation ma mon dong pyem rom aroma ki co. Winyo gwec twero pa dano weng tye. An inge ka iniang ni twero tye ento pe ingeyo kom twerone kikome. Be pe iniang Be pe iniang we be pe iromo goyo ento ingeyo mere ni tweri gire tye. Ma ka laco oturo twero ni be ngat a myero igo ire cim ni an twara tye oturo twerona wanako pa ladit lobo be pe kwede. Be pe ingeyo twero mere ma megi ni kong so anongo ni pyem tye ikin jami maraco mon pyem ki co mon onongo tutwal omyero obed calo lawot laco. Larem laco. Naka ka wubedo i otwu, pe calo laco ki dako ento calo lurem aryo ma tye ka bedo i ot. Bedo bedo yot. Pien lurem aryo polle kare nongo i lawota omyero pe ocwer. Omyero pe atim gin acwera cwiny lawota. Ci inongo ni woro aryo romo bedo maber adada. Mono kit an aneno kwede ki tung bot co. Ingeyo co pe maro, kadi imito labale wi laco, maro bade i kin cone-ni. Wek an atem niang ni itye ka nenone calo konya pe. Pien ni en kit iwinyo nade Sharia, ngat moni tye ma nongo obijalle o. Laco dong nongo ngat eni dong tere wa i Rubanga. Kit bed gilwongo gin ni wen wa wan tye babies. Latini pole pe dako i kome tero latin calo Rubanga. Ka owinyo latine ineno kite pe romo wa lwoko wa jami. Ma kun ka ocito i cuk ka owinyo latin ngat mo tye i kome, tamne mere po ni ryek. En myero ipo i kom cwer kit eni. So Lok ma tye mere ange ni topic eni waloko iye tin mon mogo bi criticizing bene ni aa eni lok adada an pe lar en pyem olaco ma atye ka waco En pyem ene pyem o mere en pyem wa nongo kore eh. ci dong ka bene jami dong oyabo time bote nge ni in aye bene i causing en ki pyem pien co bene tye kuman ka in itero laco ma kadi bed nongo otimo gin marac ada tyen me acel aryo ka in ineno ilingo En bene nongo ngeyo ni in ingeyo ni en timo bal. Aa, ka tek in itimo bal, romo bedo ni itimo bal, ento in ingeyo ni itimo bal. Bal, eh. Ento nge ni an pe angeyo ni ngo, itimo bal. Bal, eh. Ento lingona ni. Gine calo ongeyo, eh. Gire, gire. So, kino bene mito doko ka namo, wi bene ah, an kong dong abibedo gang. Ka ka mo An ngat eni cikali pe tye nianga. Iye mine, iye. Ka mo illustration, eh. En pe idaa ki ngat mo, be pe iyelo ngat mo. En ne iwe eh. Iwi nen eh, nyingi style tye ka loko. Ipo ni momoti, kit ngat mo tye ki cwiny marac, eh. Pien ni Obedo ki kacokke i wiye kekene en laco-ni, ci ongolo kop mogo matino tino ma bedo ki i wiye ni, 'A, gin eni obedo balla, balla kuman omyero pe anwo, pien anongo ni ka atimo, yomcwiny pe bedo i ganga. Loyo ma in dako ka cweri odwogi, onongo dong icung wa acunga. Ingolo wigi ki daa. Mogo bene ocako kene igoyo cim wa bot ngat moni i ca i kin piny-nyi. Daa mukene bene otimme ki kunu. Laco mo onongo pud pe oo wa gang. Dok en ngat ca dok oluro cimme ma je so ipo ni nongo Tye ka luwo mo gin Wee wee an nongo kong obedo ma be oo gang. An kong pe abuto yo. Ci inongo ni jami ne dwong gin ma pire tek dano myero co ki mon myero gunen calo lurem. Ma nongo ingeyo ni eni larema. Laremi timo jami ma yomo cwinye. Laremi kwanyo tero woko namo wuni kede. Laremi keto piny loko kede. Laremi ka otimo gin mo marac iwea larema licar to ba. Jami ne dok iweko cito kare. Ento an calo laremi pe aromo tinyi. Gin atye inen atye ni kong be item yogo iye lakite moni kenyo. Be pe imiyi rules mo. Pien ni pe imiyi rules laremi ba. Laremi ni miyo tam. Iwea tam atir ni gini to adwogine romo bedo rac ba. Inen ni myero igwok ki kodi jami kumeno. Ka ce gwok ngat mo ogoli agola, wek bene otam, wek bene cwero onge ni in ingeyo ni cweyo dano maber, nongo calo ngat mo aye tye ka mito lokone odug dano marac-ci. Ci wek ka ngat mo tye i bwoti ngat eni pe ngat maber, myero igwokke kwede. Ci dong oo ma nyutti an kara aber. Laremo kare mara. Ee, laremo tye ki cwiny maber i kome. So an neno mere tye ni bedo lurem aye tye gin ma pire tek. En aye yubo jami weng. Weko kit bed ni watic me ot ca okene opol dong tye lene ale pien wun laremi wa ngat mo madit loyo lawote pe koni ka inongo gibolo bongo pa lutino wa in dong kit dong lwoko bongo pa lutino ti wek kong dong mega alo aryo na yele kede in dong gire tiko pa lutino tye ka winye i ot pien ni lok tye i kinu maber communication tye maber ngat ma niang peko pa lawote o ka bene in ingeyo ni cweri goro ni tye ka moni ce gwok tye maro mon maro ngo gini Pe mor. Pe mor. Pe mor. Ke niang mo iko ma mar. Mo ka pe. Mar ma bedo ka nget gi mere. No. Pe dok pe cungo. Eh. So, pe yot. Pe yot. Ah. An amaro part moni ma iwaco ni ca mukene kit ka ingeyo gin moni ke ilingo mot-ti. Ke iling. Eh, in bene iwaci ca mukene in ibino inongo nongo kilingo eh, ci In dong icako ka cokke. in dong Igoyo wii ya. Meeting dong cako i wi we. Kecako ngo? Kecako wai kong dong kit ka onongo wot anamona moni mogo ca keken kit Arsenal en ote tuko ki Man U. Aneno ki Cing awinyo iye ni pe ber atwal. Kong kong dong pi bedo mogo dong mogo dong goyo cim ki luwedo jalo odilo pi wot ni pien ni pud moni ma gange pire tek ke omyero ke Pe itye ka cokke ki ci wiya po bene story moni abiwinyo ni nyeri mo bimako laco mo ma tye i area bene kenyo ki dakone ci dong i otte bene kikome ci dong teke donyo dok nongo joni dong i wi kabute kikome ci owaco oh oh sorry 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 ci oloro doggola odoko ci okato mere ocito mere obedo i te yat eyo Yamo tye i kore. yamo mere tye ka kurone Ento otimo maber do. ee nyeri Wun ca wutye dong ku yubu ka. Ee. Kor tum. Jo dong ki kuca ange gino mo mukur bene dong peke Ento, ento jo-ni gudong kit me kato woko aye onongo obedo peko. En omiyo onongo guriyo i ot-ti. Ci dong ca mo gire bene okato. Ci dong myero ah, ayela pe an konya mere ki pii mo wek acit alwoke. Eh, ci dong en oa bene dako dong otero dong pii ocito olwoke dong eh, gine. Nyeri i nino acel okato, nino me aryo okato, loko mo bene pe. Aya, nyeri okuro, nyeri ca ma kimako ki dako lawote-ni, okuro nino adek okato nyeri wek ko, nyeri gupep wa gang a LC. Wa en pe tye ka niang tam a lawote-ni. En pe tye ka niang tam a nyeri. Nyeri omake ki dakone. Ento pe tye ka timo gin mo i kome. En But inen eni nongo omiyo lessons mo matut, omiyo kacokke madit i wi myero cani. Ma bene gineno na ange ni nyeri ma dong o bot en cino dong ongute balle. Gidong kodi bal ma ingute i style eni pe bal ma ginwoyo dok cocokke. Obedo ki meeting kacokke obedo gang anyeri ya. Kacokke madit. Otimo kacokke dyewor weng nino eno ni. Ma ki nge bot ni adoko ki wot dek mo dimo ye doko obedo pe. Aa myero obed latwo ma kome yot. Obedo latwo ma kome yot. Yes. So mo bene dako laco omako dakone ki ngo? Ki laco lawote. Ento gin dok guringo gucito bot LC ba. Laco ni gire pe junge. O bot LC ca dong wan oo wan Peterson o. Gire woko ka meno man dong ngo. En dong obuto kweda. In be LC. Andrew oloko make. In be LC. Peterson kany kikoko. Kikoko. Ingeyo gin atimo? Awaci Peterson. Ka wa an ma gibuto kweda ni ba Ape ka koko. In kodi itye koko ngo?